Morzem Polskim. Co za mi? Ty, Rudo. To ty jest to. Ty jsi tu. A, Ty mnie nie. patrzcie, która jest moja noga? A właśnie, która som ja? To ta. To som ja? A to som ja, to ta. Dobre. To je Rudo a tam je René. Vy sa opalujete na... A ideme. Prestaň, Rudo. Vydrž, už nikdy nebudem fajčiť. Si ma sklamala. Tak ju nechaj. Moja minka. Rudo, som taký najebany. Políkať. Umreli. Dávaj, ty klobasa. Podzigať, nie? Počkej, ja s tebou cigam, nie? Rudo. Ty už si?